recently ada buat macam poll lah dekat social media. Kita minta Okay. dia build a Thomas Cup team lah. So for Oh. men's doubles, diorang Mm-mm. pilih Aaron Chia Soik from current generation, Go Wisham Tan Wee Okay. Kiong from professional, and legend Okay. ada 4 tau dalam list tu. Tapi yang paling top Koo Mm-mm. Keng Kiat Tan Boon Hyong. So you Oh. anggap ni satu recognition yang cukup besar bila mana fans pilih KKK dengan Tan Boon Hyong berbanding legend-legend yang lain. First of all, nak ucapkan abang selamat hari raya. Uh, saya tak tahulah siapa yang votekan ni, tapi I'm happy lah. Saya gembira dapat vote pertama ya. Among all the legends and the current one. Tapi mungkin orang rasa rindu kot cara permainan kita. Saya dengan Tan Boon Hyong lah. Bila kata orang cakap you among the best, do you agree that ataupun you rasa you are among the best in Malaysian history? I don't consider myself among the best sebab legend-legend yang dulu adalah dari era yang berlainan. Jadi dari segi teknologi dekat racket, shuttlecocks and everything itu semua dah berlainan. Tapi mungkin cara saya itu lebih orang cakap lebih nakal ataupun lebih menentertainkan lah. Tetapi kalau you tanya saya adalah terbaik, saya rasa itu adalah terpulang kepada individu bagaimana melihatnya lah. Okay. The fans always wonder you punya relationship dengan Boon Hyong macam mana off the court. Semalam sembang dengan Boon Hyong, dia kata you adalah seorang senior yang dia sangat respect. You yourself, macam mana you describe that relationship dengan Boon Hyong? To be honest, kita kawan. It's just that kita ada banyak kawan yang sekeliling kita, walaupun kita kenali satu sama lain, tetapi kita jaranglah ajak dua orang saja keluar begitu. Tapi kita tak ada apa-apa yang orang cakap apa gaduh ke apa. Kita tak ada. Cuma kita masing-masing ada kawan-kawan sendiri juga, macam tu. Macam kita tengok the past men's doubles pun macam Chia Sung Kit, Su Beng Kiang, Razif dan Jalani adik-beradik pun boleh bergaduh juga. Do you agree that great men's doubles tak semestinya kawan baik luar dan dalam gelanggang? To be honest lah, kalau saya tak salah information lah, saya rasa kebanyakan men's double, bukan Malaysia je, walaupun China, walaupun Indonesia, apa yang saya dapat tahu lagi lah, maklumat dari orang lain, dengan saya tanya orang itu sendiri, mereka tidak adalah kawan yang baik. Mereka tidak kawan yang baik seperti yang baik, maksudnya sahabat begitu. Mereka berkawan. Of course mereka berkawan, tapi tidaklah rapat seperti kita boleh apa orang cakap, kita boleh lepak sama-sama, kita boleh kadang-kadang keluar untuk catch up each other. Itu saya rasa tak banyak pasangan yang boleh begitu. Ini maklumat yang saya dapat tahulah. Not only Malaysian player lah. Kat macam you sebutkan style yang nakal dalam court juga. You think masa training pun at the top, you ada rasa ada elemen kenakalan tu still ada lagi? You dengan Boon Hyong? Maksudnya sekarang? Taklah, masa dulu lah, masa you dah sampai world number 1, you on top of the world. You rasa sebenarnya semasa di training dengan di tournament, betul-betul saya rasa saya sendiri berlainan sebab masa di training saya memang fokus, tak ada apa-apa yang penonton yang tonton di TV itu seperti apa permainan yang double motion ke trick shot ke whatever it is, tak ada happen dekat training. But during tournament tu rasa ataupun shot-shot yang dibuat tu adalah spontan, secara spontan, bukannya secara orang cakap nak sengaja melakukannya. Tak ada langsung. Bila you cakap pasal tournament, I think after winning Asian Games, lepas tu the next year menang whole stretch of tournaments, top sampai 2010.
Boon Hyong ada kata yang sometimes dia tak appreciate bila pergi setiap tournament tu. Bila dia kata, okay, we lose all England tahun ni, tak apa, next ada German Open, lepas tu ada Swiss Open. Bila fikir-fikir balik sekarang, you ada rasa macam tu tak? Ada rasa kurang appreciate kepada tournament yang you masuk? Tak ada. Bagi saya setiap tournament yang saya main, saya bagi 100%. Walaupun dekat main saya, walaupun saya kalah, saya nak kalah sampai saya rasa saya nak rasa puas main sampai saya kalah. Kalau maksudnya kalau saya train hard, saya train prepare untuk tournament tu, tetapi pukulan-pukulan ataupun game plan saya tak keluar, itu yang saya bencikan diri saya sendiri. Saya cuma bila saya main, kalau saya dah bagi 100%, kalau opponent saya lebih bagus daripada saya tak ada rasa apa-apa kesalah atau menyesal apa-apa tu. Okay, All England ada, sampai final World Championship, Asian Games ada, gold medal Commonwealth pun ada. Thomas Cup, tak pernah sampai final. Adakah itu salah satu kekesalan dalam kerjaya Koo Keng Kiat? Yalah. Itu saya rasa saya ada sikit kesal sebab dalam team event ni, saya tengok balik semalam baru orang tanya saya. Dekat team event ni, saya dapat menang semua league-league yang ada sekarang ni. Saya pernah menang Malaysia Purple League, saya pernah menang India League, saya pernah menang China League. Ni league yang besar yang ada sekarang, saya pernah menang. Tapi mewakili negara sendiri ni, Thomas Cup ni, itu yang saya tak pernah menang. Itu saya rasa apa masalahnya. Tapi bagi saya main team event, saya rasa saya lebih semangat daripada individu. Sebab bebanan itu adalah bukan bebanan untuk sendiri. Macam saya harusnya tanggung bukan negara, tapi teammate saya untuk mencapai kejuaraan. Jadi lain lah. Tapi saya semangat. Pressure-nya ada, tapi semangatnya dah lebih kuat daripada individu tournament. Okay. Macam Boon Hyong, dia sempat pergi final dengan Hun 2014. Tapi bila you guys pair balik kat luar, BM panggil 2016. Lawan Denmark semi-final. You rasa itu you punya best or last chance untuk pergi final Thomas Cup dengan Malaysia? Ya, itu kali saya rasa kita memang miss lah. Kita tak boleh cakap kita kalau menang Denmark kita champion, tapi peluang tu dah ada dah. Sebab masa tu saya rasa, kalau tak salah saya, masa tu kita masih ada Chong Wei. Masa tu ada Chong Wei kan? Chong Wei main first, Wei Feng last. Macam ada Chong Wei. Lepas tu men's single dengan men's double kita men's double bukannya kuat sangat, tapi average. Masa tu adalah peluang terbaik lah, tapi memang mungkin semi-final itu kita rasa ada sikit, we try our best, but semi-final tu kita rasa kita terlalu nak menang game, apa tu, bukan match point, game kita kalau menang tu kita dah menang 3-1 kalau tak salah saya. Kita rasa kita nak menang saja, tapi tak fikir macam mana nak menang. Dengan blank lah, dengan blank. You are still a student of the game, mesti tengok badminton lagi sampai sekarang. Men's doubles kita sekarang, Aaron Chia, Soik, you suka tengok dia orang main? To be honest, saya tak pernah tengok dia main on live lah, but on TV, saya rasa dia ada kelebihannya, tetapi mungkin masih perlu mungkin sedikit masa lah untuk bagi mereka mendapatkan experience dan crucial point tu yang mungkin 18 sama 19 sama itu, dia harus lebih steady lah untuk dapatkan point tu. Okay, nak tanya pasal antara individu yang paling penting dalam kerjaya you, Coach Rexy Mainaki. Kalau you boleh describe siapa dia pada you, apa description dia? Rexy Mainaki adalah coach yang adalah satu coach yang yang begitu banyak experience. Dari segi experience tidak perlu dicakap. Dari segi motivasi, orang yang memotivasi you selalu, dan orang yang tiada negatif di dalam dirinya dalam badminton. Apa yang dicapainya, dia memberikan pelajarnya, macam kita student dia, kita harus
mencapai apa yang dipercayai dia juga. Dia seorang yang confidentnya tinggi. Jadi of course dia adalah coach yang membawa saya ke peringkat yang lain, yang peringkat dunia. Sebelum ni sebelum dengan Rexy memang saya dalam international tournament sudah, tapi dia membawa saya dan memberi saya semangat dan experience untuk mencapai top player. Jadi masa tu kita meningkat dengan cepat. Macam Boon Hyong, in his own words, dia cakap when you guys at the top, dia macam bodoh sikit lah. Dia tak tahu macam nak handle benda tu, and sometimes dia kata dia tak mengikut apa yang Coach Rexy dah sebutkan. Apa jadi dalam period time yang you guys dekat top, lepas tu ada krisis prestasi sikit, media, fans semua bagi tekanan. Time tu macam mana you, Boon Hyong dengan Coach Rexy handle situation tu? To be honest, masa tu banyak benda yang berlaku lah. Masa kita top dan keputusan kita merosot itu, ada banyak sebab jugalah. Bagi saya salah satu sebab yang penting, saya harap ini dapat membantu future lah, saya bukan point finger kepada sesiapa, tetapi saya rasa suasana latihan itu tidak ada macam yang masa kita dulu lagi. Saya tak tahu sekarang punya management, tapi masa tu kita ada, walaupun satu department, double department, tapi kita ada dua department. For double kita ada dua department. Kita tak ada senior dengan junior. Okay. Jadi itu adalah satu suasana yang tidak sihat bagi saya, sebab bagi senior kita perlu junior untuk sparring. Untuk junior dia harusnya mau seniornya membagi experience ataupun atau dapat apa-apa daripada senior lah, untuk dapat kematangan dari senior. Itulah ada satu masa yang tidak begitu sihat, tidak ada dalam keadaan yang sihat, sebab macam kita dah bertentangan antara each other untuk dapatkan result. Bagi saya masa dulu, masa umur 19 tahun, 18 tahun, kita selalu training dengan senior. Kita adalah berazam untuk bilalah kita nak jadi senior kita satu hari nanti. Itu motivasi untuk bagi junior untuk mencapai kejayaan, untuk membantu senior kita untuk mencapai kejayaan juga. Bukannya senior kita mencapai kejayaan, lepas tu kita pula masih berlatih, dapat experience, menunggu masa yang lama. Itu bagi saya tak begitu sihat lah. So you punya senior at that time Tan Fook dengan Wan Wah lah? Ya, masa tu kita Tan Fook dengan Wan Wah. Saya cakap betul, saya dalam fikiran saya as a junior, satu hari nanti saya mesti menang kamu. Saya nak dapat idea daripada kamu, macam mana nak dapat point. Itu semua tu adalah membantu atau merangsangkan satu junior untuk menjadi champion tau. Bukannya bertentangan dengan tengok sana men's double training, sini men's double training, siapa lebih bagus. Ini bertentangan dalam sendiri. Belum lagi bertentangan dengan luar negara. Saya rasa itu dah tidak sihat lah bagi saya lah. Boon Hyong ada cakap, kalau lah kata dia punya career lepas ni bawa dia kepada dunia coaching, dia nak jadi seorang yang menitik beratkan disiplin. So kalau Koo Keng Kiat jadi coach yang macam mana Koo Keng Kiat akan jadi? Bagi saya punya experience yang menjadi coach 1 tahun di Thailand, apa yang saya dapat tahui as a coach lah, sebenarnya kepuasan ataupun the satisfaction dari coach adalah sama dengan player. Bila player you menang, coach you pun ada rasa begitu juga, kemenangan. Bagi saya, melatih seseorang anak murid, kamu tidak boleh mengajar anak murid kamu menjadi kamu. Sebab tiada orang lain menjadi Koo Keng Kiat, tiada orang lain menjadi Lee Chong Wei. Kamu harusnya mengajarnya kelebihannya, dan kamu harus tahu kelebihan anak murid ini dan the weakness of your anak murid. Jadi kamu harusnya membuatkan dia menjadi dia
dan strong point dia menjadi lebih bagus. Jadi dia adalah tersendiri. Sebenarnya saya selalu cakap ni, you don't make people to be who can get, you don't make people to be whoever. You make the person to be himself. Because kelebihan dan kelemahan masing-masing adalah berlainan. Ketinggian dan keberatan semua itu berlainan dari physically, dari banyak segi. Jadi kalau bagi saya jurulatih, saya akan melatih seorang itu menjadi kelebihannya sendiri dan carikan kelebihannya dan memberikan kelebihan itu adalah weapon dia. Saya ada ingat one time you Boon Hyong dengan Datuk Lee Chong Wei train physical dengan Abang Rosdi. I think preparation untuk Olympic London. You tengah buat 6 pack ke 8 pack time tu? Oh, tak ada bang. Okey, tapi you guys satu era dengan Datuk Lee Chong Wei. Kita orang kat luar selalu tanya kan, kenapa susah nak ikut Datuk Lee Chong Wei? So sebenarnya susah tak nak ikut gaya lifestyle dia training tu daripada pagi sampai malam? To be honest, single dengan double adalah berlainan. Dari segi fizikal, of course single harusnya lebih. Macam single perlu endurance. Dia harusnya lari, mungkin nak example 10 km. Jadi for double players, kita perlunya speed and power. Of course endurance perlu, tetapi maksudnya tak perlulah seperti single player. Nak mengikuti cara single training tu memang susah lah sebab endurance dia panjang kan. Dia kena panjang kan. Memang disiplin Chong Wei tu adalah berlainan lah dari orang lain. Walaupun you cakap bukan setakat saja physical training dia, tetapi semangat dengan positive thinking dia dalam training tu tiada orang dapat ikutilah. Datuk Lee Chong Wei, kalau kita cerita pasal career dia, mungkin adalah happy ending ataupun tak happy ending. Happy ending ni subjektif. Tapi untuk Koo Keng Kiat, Tan Boon Hyong dengan Rexy, adakah happy ending bila Coach Rexy terpaksa meninggalkan Malaysia 2011 and then you guys sampai 2014 terpaksa berpisah and then main balik kat luar? Adakah itu satu ending yang memuaskan untuk Koo Keng Kiat dan juga Tan Boon Hyong? Bagi saya tak rasa apa-apa menyesal lah sebab bagi saya, if something that you try your best, there's nothing for you to regret lah. Tak ada apa-apa untuk dikesal sebab you sudah bagi 100% untuk menjadikan benda itu yang terbaik lah. Jadi tak ada apa-apa yang harus menyesal lah. It's not a happy ending, tapi tak ada apa-apa yang menyesal lah sebab you dah bagi yang terbaik itu. Of course, I think kalau semua happy ending, tak adalah orang akan ingat you punya cerita, you dengan Boon Hyong punya cerita. As far as future, Koo Keng Kiat, kalau kata BM panggil, bro, we need you, will you come? Saya rasa saya ada buat komen ini dulu. Kalau suatu hari nanti saya dipanggil oleh BAM atau saya masuk BAM ni, saya harap, saya tak cakap 100%, saya harap masa itu financially saya adalah stable sebab saya bukan point finger kepada sesiapa juga, sebab saya tak mahu bila saya masuk BM ni wang atau gajinya adalah salah satu tujuan pertama saya untuk masuk BM. Apa sebab saya berkata begitu? Sebab kalau sesuatu keputusan yang tidak bukan cakap memanfaatkan, tidak logik ataupun tidak bagus dari segi membantu player ni, saya akan fight terus untuk player ataupun fight terus untuk keputusan apa-apa yang saya rasa itu tak bagus. Mungkin kalau saya rasa, bagi saya, pandangan saya, kalau salary ataupun gaji itu adalah penting bagi saya untuk masuk BM itu, apa-apa keputusan yang dikatakan oleh BM atau diputuskan oleh BM, saya harusnya jaga, apa orang cakap, mangkuk nasi saya sendiri. Jadi saya tak mahu berlaku masa itulah. Saya rasa cukup terkesan dengan perkongsian ni sebab ikhlas, because tak ramai orang cakap dia nak jadi coach tapi tak fikirkan pasal kewangan persatuan.
future men's doubles Malaysia, of course kita cakap we still need the best coaches. So should BM ambil Rexy balik? Okay, bagi saya, there's no best coach, there's no good coach. As long as kamu harusnya cari satu coach yang kamu respect. Sebab kalau coach yang tidak kamu respect, kamu tak akan mendengar. Walaupun kamu mendengar, di belakangnya kamu mungkin komen-komen tak kamu patuhi dengan tidak rela. Jadi bagi saya, coach yang direspect of course Rexy. Tapi yang paling penting adalah player itu sendirilah. Jadi coach yang sesiapa bagi mereka harusnya mendengar dulu sebelum membagi komen. Okay. But I hope Rexy to come back also lah. Okay. So Ken Kiat, kalau boleh simpulkan kerjaya Koo Ken Kiat Tan Boon Hiong daripada mula sampai habis dalam satu perkataan, apa perkataan tu? Satu perkataan je. Kalau nak beberapa perkataan, satu ayat pun boleh lah. Too fast. Too fast. Terlalu cepat. Terlalu cepat maksudnya terlalu cepat mendapat kejayaan dengan tidak tidak menghadapi halangan-halangan sebelum ni untuk mencapai kejayaan. Alright. Okay, legend, thank you very much for your time. Thank you.